Litsho lamaXhosa ugamba kukubona ndingahambanga kuyaphi ntla ngentyatyambo izinze kwiingceba zentlabathi. Ngobuhle lihlahlana elimagqabakhazi-khazi lithi ndikhe, ngokugqama lelagqenge kwathi mandiqwalasele, ngokucwenga kwanga ndingangcamla gxebe ndinganxonxothela, ngokuhluma lihlathi lithi nditheze. Ngombala okugqama kuvumbulula nawasebuthongweni okwelanga ngentsasa ucanda iintongo. Machungechunge sihobe zingcali neengcaphephe kane ndingcazele ngobuciko ncondobe chu ngcembe nchuze nchule ukunyathela ncophise lo mcinjana ngencakrancakra ncinde kweli chibi lincinde incasi buncwane ngosiba ndichankcathe kulo mcimbi ngenkcukacha ndichubele nkcazelo ngesaci nam ndicamngce ndichukunyiswa zezi ngcinga. Zindithatha zindibeke kanye kolo suku sukungeliso ndakukwaqula ubuhle bendalo, inzwakazi nomkhitha, olo ncumo lombathiswe ngezinxonxo, ngamanzi omthombo ngentsasa yohlobo kucwenga. Suka intliziyo yabetha ngesiphezulu isantya umzimba wangcangcazela kwa adloba igazi emithanjeni ngokunga ibika imincili nochulumanco, imihlali nemivuyo kanti ixela idyudyu noloyiko ewelwa wangongoza uvalo. Amathemba ethomalala iintandabuzo Iphokoke iingcinga zithontelana zisithi siqingana sinini ndakuthi ndinkqonkqoze ngaso ndithi ngcango zone zentliziyo vuleke esi sicelo sifumane ukuzinza. Ndisekoso sizikiti sengcinga neengcingane ngempikiswano yabafo bakagqada suke ndazibona ndibekeka. Ngeenjongo ezigqibeleleyo iqhinga elingahlelekanga kuyaphi suke ndazibona ndigaleleka. Ukuva isandi sokubetha kolwimi lwenzokazi luncuthu luxela ukundiliseka. Intetho ngokuzinza ixela ukuqoqosheka. Nzwakazi, yintoni na kodwa ngomfaneleko undeyelisela? Ngesithozela undinkqilisela kulo mfula wothando ongekho wumbi umhlanguli. Ndicela undololele isandla sibuyele enxwemeni. Ngeqhina lothando siphindele esizikithini, sidadele enzulwini, enzonzobileni. Isiziba ubunzulu esingasibuzanga nakudondolo. Ngeqhina soyisa amaza amanzi. Iintlanzi kwanokrebe, kungabikho nanye into indalo yakuthi iliqhawule, kungezizo iinkwenkwezi. Nzokazi yasemathileni, ndikuthandile. Ncancile.